Newsbreak. Sa headlines kan mga barata Camarines Sur nakamatigin paglinog kasubagong udto. Naga City Police Office may 46 na child in conflict with the law na pinagbabantayan. Tulong suspect na naaresto sa magkasuway na drug by bust operation sa Naga. Pinag-aaram kan PNP kung magkagrupo. Naga College Foundation top 1 sa mga private schools sa Bicol. Huli kan halangkaw na passing rate sa Certified Public Accountant Licensure Examination. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Ja Micah Angeles. Linog na mateen sa syudad ng Naga asin ang pagtaraay na banwaan sa probinsya ng Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Namatean ang paglinog sa nagkaperang banwaan sa probinsya ng Camarines Sur kasubagong alas 11:25 nin udto. Ini may magnitude 3.7. Namate ang intensity 3 sa banwaan Kanpili, Camarines Sur. Intensity 2 sa siyudad din Iriga asin intensity 1 sa Sangay asin Sipokot, Camarines Sur. Sa CCTV footage sa residensya ni Mamenchi Arregalado Espares sa San Fernando, Camarines Sur, napadalagan ini hali sa CR kan mamatean ang paglinog. Mahiling man ang paghiro ang kamera na nakatutok sa Saindang Gate. Ang mga estudyante kang Naga College Foundation ang tulos man pinagsunod ang protocol matapos mamatean ng paglinog. Nagruluwas sa classroom asin nagbaba sa mga building pasiring sa buwelong lugar. Pinag-assess ang mga classrooms asin building antes na pinagtugutan na magbaralik ang mga ini. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, tulos managlibot ang mga personahe kang Naga City Public Market sa bilog kaining pasilidad matapos ang magnitude 3.7 na linog kasubagong udto. Susuke Mr. Tali Pabines, Assistant Market Supervisor, may umansindag na hiling na danyos matapos ang linog. Nainot na kaini, sinabi ni Mayor Lenny Robredo na may mga poste sa Naga City Public Market ang pinag-aadalan ang kapusugan kaini. Padagos sa mga bareta, Naga City Police Office Women Children Protection Desk may 46 na child in conflict with the law na pinag-aasikaso. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. May 46 na child in conflict with the law o CICL ang Women and Children Protection Desk ng Naga City Police Office ngunya na taong 2026. Susuki Police Captain Richilda Machas, 10 kaso ng reckless imprudence resulting to damage property. 19 sa mga ini ang 17 anyos asin ang pinakahoben 10 anyos. May out of school youth asin ang iba nag-eskwela. As of this date po, ang running total na po kang CICL cases is 46 po. Ang pinaka-case na po is yung reckless imprudence resulting to damage property, which is may 10 cases na po kita for the record. As to the age po, ang pinakahalangkaw ta po is 17 years old with a total of 19. Si pinaka-hoben. Ang pinaka-hoben ta po is 10 years old. Kabali man subot sa intervensyon na pinagkukondusir kang Naga City Police Office ang pagkondusir ng lecture as in seminar sa mga eskwelahan sa syudad, asin ang pakikipagkoordinar sa barangay para maiwasan na maimbwelto sa anuman na kaso ang mga minor de edad. Alagad ang mga magurang subot ang dapat na manginotan sa paggiya sa saindang mga aki. Ang pinaka-interventions nga ni Pukan sa PNP is syempre yung awareness, lecture, seminar sa mga school, coordination sa barangay, and at the same time, coordination ta sa CSWDO. Inahagad ni po ang dakulang tabang kang mga magurang na maging bantayan ang satuyang
ang mga aki, and syempre po, makiaram. Sa nasabing bilang kang CICL sa Naga City Police Office, manageable pa man subot ini, asin nakikipag-kooperar man ang mga barangay asin iba pang stakeholders para mailikay sa anuman na problema ang mga minor de edad sa syudad. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, ang nasabing bilang kan CICL didi sa syudad ng Naga ang yaon man subot sa indang kanya-kanyang pamilya. Alagad nag-aatindir man subot ini sa mga paapod na aktibidad kang Naga City Police Office as in City Social Welfare and Development Office. Nasa parents man din po, pero during the time na may insidente is tatapta po ang CSWDO for intervention. And ang barangay po. And continuous coordination man din and follow-up man po kansa tuyang mga WCPD investigators. Sa iba pang bareta, plebisito para sa pagiging highly urbanized city kang Naga, posibleng isabay na lang sa barangay asin Sangguniang Kabataan election sa Nobyembre. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Isasabay na lang sa Barangay Asin Sangguniang Kabataan Elections o BSKE ang plebisito. Iyo ang paghapos sa mga taga-Naga kung pabor na sinda na maging highly urbanized city ang Naga. Pabor man subot digdi ang COMELEC Naga matapos pag-ulayan ini ni Naga City Mayor Lene Robredo asin ni City Election Officer Attorney Mike Julia Jr. Nagsurat naman pareho ang alkalde asin si Attorney Julia manungod digdi na inaprubaran naman kan Commission on Election ang pagsabay kang plebisito sa BSKE. Ito ba kaya sa highly urbanized, kaipuhan kita magka-plebiscite? Kaipuhan ng plebiscite within 120 days. Pero kinaulay ko si Attorney Mike Julia, sabi ko, possible ba na isabay na lang sa barangay elections? Although COMELEC man ang masagot kang gastos, pero it doesn't make sense na magkasuwayan pa. So sabi man ni Attorney Mike Julia, ay pabor na yan sa muya. Nagsurat kaming dua. Joint, sarong surat na kami pareho nagpirma. Nakakuha na kita ng approval from COMELEC. Na isasabay na siya sa barangay elections. Sigun kay Robredo, kaipuan lang makipag-meeting muna ang alkalde sa COMELEC para pag-ulayan personal ang manungod sa plebisito. Pinapaapod ako sa COMELEC. Sumaduman ako sa Monday next week, July 6. So pinapaapod ako for a meeting tungkol sa plebiscite. So ibabareta ko na lang kung ano sinapag-ulayan. Pero nagre-request sinda for a face-to-face meeting. July 6 yan. Ang plebisito ang saro sa proseso na kaipuan agihan para maging highly urbanized city ang Naga. Tinatawan digdi ng pagkakataon na makapagboto ang mga taga-Naga kung paborsinda na maging highly urbanized ang Naga. Kinakaipuan na magibo ini sa laog ning 120 days. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa samuyang pagbabalik, 1.2 million pesos na kantidad ng shabu na nakumpiskar sa duwang sospek sa syudad ng Naga, hali subot sa luwas kan syudad. Yan na sinibapang nangenot ng mga bareta, hindi lang sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolana dreams to international horizons. NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people.
Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care, from children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, sa paagi kan memorandum ni Mayor Attorney Maruja Senyar kan Magaraw Camarines Sur, pinagtawan poder kaini ang mga school administrators kan mga pampubliko asin pribadong eskwelahan na mag-suspend kan face-to-face class huli tamayo pang kasiguruhan na maibabalik na ang supply kan kuryente sa indang banwaan. Sa paghapit kan GNTV 48 Naga News Team sa Magaraw Central School, dahil man nagsuspend ng klase alagad kulang man ang bilang kan estudyante na naglaog mo niya na aldaw. Nagamit man ng generator set ang eskwelahan para sa na maipadagos ang sa indang mga gibo sa opisina. Sa police report, sa laog nin sarong aldaw dakulang kantidad nin subot sa buang nakumpiskar kang Naga City Police Office. Tulong suspect man ang naaresto. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Alas 9:50 din aga kasudma na aresto sa pinagibong anti-illegal drug bypass operation kang Police Station No. 2 kang Naga City Police Office si alias Bunlad, residente kang Zone 2, Barangay Lerma, Syudad kang Naga. Nakumpiskar at sinarecover sa iya ang 55 grams nin subot shabu na may standard drug price value na 374,000 pesos. Huli tadakulang kantidad ang illegal na drogang na-recover sa iya, pinagkukonsiderar siyang high-value individual. Pagkahapon, 1.2 million pesos man ang kantidad kan 180 grams nin subuot shabu na na-recover sa mga suspect na si alias James, 38 years old, residente kang Zone 1, Barangay del Rosario, Syudad kang Naga, na subuot high-value individual. Asin ang kaibahan kaning si alias Romy na taga Mindanao Market, Tandang Sora, Quezon City. Susugi Police Lieutenant Colonel Elmer Azuris, tagapagtaram kang Naga City Police Office, pinag-aaram paninda kung magkabisto o magkagrupo ang mga naaresto sa duwang suway na anti-illegal drug operation. So far po, inaalam pa po natin ng ating mga investigador at ng ating mga operatiba kung may kaugnayan ba yung dalawang grupo o dalawang transaction na yun sa bawat isa. May pagtubod man ng mga otoridad na ang 1.2 million pesos ng kantidad nin subod shabu na nakumpiskar sa duwang suspect sa Barangay del Rosario ang hali subod sa luwas kang Syudad kang Naga. May presumption po tayo na yan po ay galing sa labas ng Naga City kasi yung isang suspect po ay galing sa Quezon City, yung isang suspect, at yung isa naman ay taga rito sa Naga City. So may presumption po na yun ay galing doon sa isang suspect. Sa ngunyan, nasa custody na kang Naga City Police Office sa mga naarestong suspect asin inaasikaso na ang pagsangat ng reklamo sa mga ini. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, ang pagkakadakop sa tulong suspect na may bitbit ng dakulang kantidad ng illegal na droga ang nagsisilbing patanid sa mga inbuelto sa illegal na aktibidad na punduhon na subot huli tadaiini ito tolerar ni Acting City Director Police Colonel Rizaldi Caballero. Ito po ay isang malaking warning sa ating mga would-be violators na dapat ay tigilan na nila
lalo yung mga sa illegal na droga, dahil walang kanyan, walang puwang na hindi sila mahuli dito sa Naga City. Sa iba pang bareta, mga kolorom na behikulong naglalaog sa syudad ng Naga, pupuan na ng dakupon kang Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Pagdakop kan mga nagagamit ning kolorom na bihikulo sa syudad ning Naga, sasaro-sarood na kang Naga City Police Office. Inikatakod kang kasuguan ni Mayor Lenny Robredo. Sigon ki Police Colonel Rizal de Caballero, pagtatarabangan subot ini kang PNP Naga, Public Safety Office as in LTO. Saros sa mga nahiling na rason kang syudad, ang seguridad kan mga nagsasakay sa kolorom na bihikulo asin ang pagdakol kaini na nakakadagdag sa magabat na bulos kan trapiko sa Naga. Utos po ng ating ginagalangan na mayor na paigtingin ang operasyon sa kolorom na mga transport vehicle. So, iyan po ang tinaong ni mayor na task kansuugma sa tuya sa Naga City Police Office na pagtarabangan na mapuho o ang mga kolorum, mayo kitang assurance sa mga kolorum na iyan, aside from nagdadagdag pa ng trapiko o nakakaanin sa tuyang Tapos ngunyan, ito man mga tao na, halimbawa, mga pasahero, mayo sindaning assurance, inot na inot, halimbawa, kung mawalat o may maano pa man, madisgrasya, mayo sindang makukuha sa mga kay na kolorum na transport vehicle. So, ngunyan, po ini, pigpapaabot mi po ni sa mga operator kani na dahil na po kamo magpursa pa po na sa Naga, mag-operate sa Naga at magkakaigo po talaga kita ng consistent na operation against kolorom transport vehicle. Ang nangyayari po kaya, medyo nalulus na ang sigisin nagdakol. Sigisin nagdakol, garo tigsasamantala ninda. So, ang ang problema dyan, pag nagkagawa ng disgrasya, mayo kang makukuha ng sa inda, kung sakasakali. Basado sa napag-urulayan kang PNP, PSO as in LTO, tututukan ka mga personnel ang mga border control point kang syudad ng Naga. Ang mga sasakyan na dairehistrado na madadakop sa operasyon, ang tulos i-impound. Iyan, pag talagang kolorom, ang pinakaano kayo na impoundment. So, magkatarabang kami ngunyan kang LTO. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, ang pagsakay subot sa mga kolorom na bihikulo ang may nakaabang na peligro sa mga pasahero, urog na kung makakasabat ng aksidente, huli tamayong kasiguraduhan na nasisimbagon kan mga driver ang sa indang gastuson. In kaso may mawalat managamit sa kolorom na lulunadan, dayo man sigurado kung maibabalik pa ini. Siniguro ni Police Colonel Rizal de Caballero, Acting City Director kang Naga City Police Office, na sa indanang tututukan ang pagdakop sa mga kolorom na behikulo basado subot sa kasuguan ni Mayor Lenny Robredo. So, ngunyan, po ini, pigpapaabot mi po ni sa mga operator kani na dahil na po kamo magpursa pa po na sa Naga, mag-operate sa Naga at magkakaigo po talaga kita ng consistent na operation against kolorom transport vehicle. Particularly po itong mga sidecars. Sa iba pang bareta, ipinagpapasalamat ni Miss Ami Paturito, barangay health worker kan barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur, na sa saindang barangay pinagibo ang kasangga 26-1 kanakalis na mga semana. Dakula subot ang nanodaninda kung paano ang gigibuhon in kaso may gera o kalamidad, partikularmente ang pag-ebakwar. Sa lado ni Barangay Kagawad Arnel Ama, mayo man subot siyang naresibing reklamo tungkol sa aktibidad na pinagkondisir sa indang barangay.
mas pinapusog lang subot ang pagdepensa kan Pilipinas sa paagi kan nasabing aktibidad. Natawan kami ning para kung baga po may mag-abot na arma kaning pangyayari. Di man po inaasahan na mga baga bagang argan digmaan na Siyempre po, nagkaroon naka-prepare man po kami arami si gigibuhon ni. Sa mga kabarangay, siguro po pasalamat tayo na tayo ang naging pioneer dito sa ganitong kasangga exercise. Kung may nangyari man na gano'n ang sitwasyon sa mga kabuhayan, dahil sa kabuhayan, itong mga mangingisda, kung ano man ang napansin nyo na medyo humina ang huli, hindi naman yan. Natural naman sa atin yan na lagi na tayong mahina na ang huli dito, hindi pa man nangyayari yung exercise, ganyan na. So, babalik naman yan. Kung meron naman tayong swerte, babalik din naman ang huli natin yan. Naga College Foundation, top 1 sa mga private schools sa Bicol, matapos makapagrehistro ni halangkaw na passing rate sa Certified Public Accountant Licensure Examination. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kate De La Torre. Nagaapaw ang kaugmahan sinpag-orgulyo sa Naga College Foundation Incorporated, lalo na ang College of Accountancy and Finance, matapos na opisyal na mag-top 1 ang NCF sa gabus na pribadong eskwelahan sa intirong rehiyon basado sa nagluwas na resulta kan Certified Public Accountant Licensure Examination kang nakaaging bulan in Mayo. Nakapagrehistro inin 47.83% passing rate na mas halangkaw sa national passing rate na nasa 30.83% sa nangunya na taon. Ang makasaysay na 30 ini ang nagpapatunay sa dekalidad na standard din edukasyon asin marhay na training na tinatao kan eskwelahan sa saindang mga estudyante. Dagdag padigdi ang saro sa mga nakapasar nasa top 15 sa overall passer ngunya na taon sa Certified Public Accountant Licensure Examination. Binisto ini si Andre Justin Garcera, CPA, na iguang 88.50% passing rate score. The Naga College Foundation, College of Accountancy and Finance, we combined quality instruction, strong faculty mentorship, focused review intervention, and continuous performance monitoring. More importantly, our students believed that with discipline, hard work, and the right support system, they could compete with the best in the country. Being the top 1 private school in Bicol and producing top 15 placer, these are manifestations of years of hard work and commitment of our faculty, administrators, students, and parents. Ang pangbihirang record na ini kaibahan ng iba pang mga nakapasar na mga bagong Bicolanong Certified Public Accountants asin mga bagong CAF passers ang nagtaon in honra sa saindang alma mater. Inisinda Angie Batanggoso, April Anastasia Madronillo, Francis J. Sibulo, Hender Gonzalez, Hazel Florendo, Mika Nazaria, Maylene Cornelio, Nisan Masangay, Paulo Benjamin Bernas, asin si Rojane Ann Baisa. Ang saindang trayumpo, saro sa ng malinaw na pruweba kanday mambilang na puyat, asin day magigibo kung mayo ng dedikasyon ang mga estudyante katuwang ang saindang mga paratukdo. To our newly minted Certified Public Accountants, congratulations. I hope that you carry your competence with humility and your success with integrity. For the next batch of Tigers, let this achievement be a challenge and an inspiration. CAF will continue strengthening our academic programs, review initiatives, faculty development, and student support systems so that more NCF students can reach even greater heights. Ang bilog na CAF Department maugmang pig-celebrar ang bagong milestone na ini na sarong inspirasyon para sa mga maabot pang henerasyon na nagmamawot maging sarong Certified Public Accountant sa rehiyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Kate De La Torre, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon i-follow at sa moyang official Facebook page GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mga to, mga baretang garantisado ng minut as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa moyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga para update kita sa mga bareta as istoryang bida ang Bicolano. Po si Ja
Mike Angeles, asininian Janet V. 48 Naga, News Break. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.